E siman aki ainda Minister di Asunto Social y Trabou ta spera di presenta na Conseho di Minister pa aprobacion un candidato pa director di Departamento di Asunto Social. E proceso pa busca e director nobo ta den desaroyo pa algun tempo caba. Hunto cu esaki e plannan pa move algun servicio di Departamento di Asunto Social pa otro localidad. Awor ta preparando pa e departamento haya guia y e cabesante nobo pa cumpli cu su tarea y servicionan. Recientemente nos a bishita e edificio di MFA na Paradera, na unda cu hunto cu e directora, e directora adhunto di e caso aki, nos ta evaluando cua di e afdelingnan di Sociale Zaken lo bay brinda e servicionan aya na MFA Paradera. Pakico? Pa motibo cu nos haya hopi keho di parti zowel e trahadornan como clientenan di Sociale Zaken cu e edificio na Oranjestad pa varios motibo no ta adecua. Den sentido ku tin hopi preshon riba e edifisio na Oranjestad pa motibo di e diferente servisionan ku ta wòrdu duná pa Departamento di Asuntunan Sosial. E ora di den overleg naturalmente ku e departamento, ku e direktora, a yega na un desishon ku nos lo ta moviendo algun servisionan den e departamento. Alabes mi por menshoná ku despues di un periodo di alrededor di 4 pa 5 luna na unda cu nos a habri un proceso pa nombracion di un director, directora nobo pa e Departamento di Asuntonan Social. Mi mester bisa un departamento cu un gran cantidad di trahador, riba 100 trahador ta brinda servicio na nos comunidad na e departamento aki, cu diferente servicio, kiermen ta un departamento vital pa gobierno. Pa tal motibo, mi por informa nos comunidad awe cu e proceso di nombracion pa un director, directora nobo, ta wordo culmina e siman aki. Despues di un trayectoria largo, a habri un open vacature pa tur esnan cu ta interesa den esaki. Nos a un total di 19 candidato cu a ban mustra interes pa bira director of directora di departamento. E proceso pa nombra e director nobo di Departamento di Asunto Social awe ta asina leu. Esaki ta pasa despues cu a entrevista mas cu 10 candidato pa haci un preseleccion y di esaki a scoge tres di e grupo aki cu mester a punto di ta e director nobo. Minister di Asunto Social a indica cu e mes a entrevista e candidatonan pa conoce nan vision y pa asina e por participa den nombra e siman aki ainda.